living a fake life. Everything wey she dey post online, starting from the house wey she dey live, that big house, white house wey she dey claim say na she get am. She's not the owner of that house. She live in a one room apartment wey all of us we just dey manage. Every day we go go pay for that big house to do content. That house is not her own. She never for once buy house for Dubai. The husband wey she dey praise every day, say that man is this, that man is not her real husband. It's an arranged marriage. That marriage is arranged. That man don get another family. He's married to another woman somewhere else. They have four children. They have four children. That man is not her real husband. That man, that marriage, this all this is my God on earth. All those things are all fake. Everything wey you dey see online, they are all fake. Hey, my people, eh? Wonder shall never cease. Eh? Nsika don come out, eh? Come dey expose madams. Say Angela Nwosu no be better person. Say all these things wey im dey show una for social media na lie, na fake. Say the house wey im dey stay sef dey do all these things. Say na im dey rent am only for content. Say where they dey live na one bedroom, na one room. Eh? Say all these things wey im dey buy for am, dey take am, all those things na fake. Say fake full am body. Say he no be better person. The time sef wey im dey come back, all those luxurious bag wey she carry dey show una. Say the only thing wey follow am come back to Nigeria na that small bag wey she carry for back, wey dey like school bag. Hey! This woman talk many things o. He say the one sef wey shock me say the husband wey im dey marry, the husband of Angela Nwosu, wey I dey see am with am for years, na im say na fake marriage. Say the man sef get four children for another place. Say no be Angela Nwosu husband. Say all those things na content. Na everything wey im dey do na fake. Say fake full im body. Hey! Abeg, you need to watch this video. You need to hear from exact. In fact, there are many things wey she talk for this video. Me sef, I come dey wonder say na Nsika dey talk this thing. Hey! But me sef, I come dey reason say for Nsika to get this kind morale, come out on social media dey talk all these things, maybe the thing go be true o, or maybe e no go be true o. You know, only God knows. Eh? But as im dey bold dey talk am say this, na im stay 2 years with am, say im know everything, all the secret things wey im dey do. Say the man wey im marry sef get four children for another place. Abeg, make you watch this video first. Fake. She's living a fake life. Everything wey she dey post online, starting from the house wey she dey live, that big house, white house wey she dey claim say na she get am. She's not the owner of that house. She live in a one room apartment wey all of us we just dey manage. Every day we go go pay for that big house to do content. That house is not her own. She never for once buy house for Dubai. The husband wey she dey praise every day, say that man is this, that man is not her real husband. It's an arranged marriage. That marriage is arranged. That man don get another family. He's married to another woman somewhere else. They have four children. They have four children. That man is not her real husband. That man, that marriage, this all this is my God on earth. All those things are all fake. Everything wey you dey see online, they are all fake. Everything. Even when she take me to the restaurants, all the food wey she dey record say I dey chop, all those things, they are all fake. I don see live. Wetin that woman do me? Wetin my eye see for that house? My mouth no fit talk am. Everything wey she dey show you, the expensive thing that she's buying for me, they are all fake. They are all fake. All those expensive things, na small bag, na small handbag. Na I carry come back this country. Na small handbag. Na small, that school bag wey una see for that video. Now that's the only bag wey I carry come back this country. All those expensive things wey she buy for me, she collected everything. The box, everything wey she tell dey post say na she don buy me this, she don buy me that, they are all fake. The car, even the bag, presently bag wey she dey talk say the husband buy am expensive designer bag. I give you people 3 days, just check out if she go carry that bag again. Na all those things na borrow, or na they just go rent am, come carry am do content. After that, they will just return it. I give you 3 days. After 3 days, una ask am again for that bag, una no go see am again. She don go return am. Even the car that she's saying the husband bought car for me, they are all rented. Like, she go carry am come, do I use am, blah, blah. Before you know it, she go say they don change am, all those kind things. They are all fake. Even the vow renewal wey dem say they go Maldives, go do all those things, they are all lies. Listen to me, na only me go tell you wetin dey happen. Na only me fit tell you, we fit update you wetin I see for that house. That woman is evil, and then she sabi lie. Everything wey she dey do online, now they are all, I don't know. The house, her marriage, the everything, the money wey she dey claim say she get, she no get am. All those things wey she dey post, believe her if you want to. No need. Na me go tell you. Na me go, I don come back. I want to air out my mind. I want to say the way it is. Na me go tell you the original thing wey dey happen. Na me, to live with somebody for 2 years, na me go tell you wetin dey happen. And everything wey I talk, believe me. Even this one wey I do, because I no get time, I will still be update. I go dey update una. I go dey talk am small, na small small I go dey talk am till I talk am finish. I don't know how somebody will come to online, say this, I bought this, I do this, my husband is this. They are not married. In real life, they are not married. In real house, that house doesn't. Thank you for watching my video. If today is your first day to watch my video, thank you for coming across to my channel. Please subscribe if you like the video. If you have been watching, you have not subscribed, please subscribe. Click the bell button, like, comment, and share. Thank you so much.